Border ari Nok-be longjon along kechengsi than rongker kar-kli pot. Nagaland border ari kedo Lahorizan Nok-be longjon along ta rong rup kimisen verji aphanpura patumi hawa rongker si aklipono. Lason si patumi thang achiklo ni phai trok ani Bogazan subdivision ke parlopon Nagaland border pen kache koidun not Lahorizan Nok-be longjon bapuram te rang arong ningkan pi arjon aphan kimisen verji aphanpura patumi than rongker si arklipono. Patumi Nok-be longjon hawa rongker kar-kli pot lake kurusar langtuk teron riso basa Dilip Singh be borua James rongphar lapen borua Rajen terang lapen borua jirsong rong pi atom pensi deupani athan hemphu mukrang pi rasinja khatkhati athan lapen dhansari athan rongker ase arklipono. Lasi pini dakne litum thantili rongker kar-kli umut vokan ada goita mefun me et pensi pini pachun ponlo apen ke athanamen ke kechengsi ke deupani labang ke vokaksi ke en lapen ke hemphu mukrang rasingja labang ke voangalu jani lapen ke voangapi ejon lapen ke aku dhonsri athan labang ke hanbi jon lapen voangapi lapen ke khotkuti athan lata bialo jon lapen ke wangapi ejon lasi lan ta hanve ta e foi favorite chingtu apen ke wo sitame par e edangsi Bangso than rongker kar-kli pon along aluhia man pen kachetong dut lisong kro babu son rongphar Nok-be longjon arong rongasar riso basa don rap lapen mekar sarlar pen chenglok pen an man peng kidu kithi kiding atom chetong dut. Langdami Nagaland border ari kedo atom kai kita aok chikom rompen kaphere meme asonsi do atheke adui ahoy alam ki kai kita jut un e lapen pleng un e asonsi do lasi border ari kedo Nok-be longjon bapuram terang arong kai kita kithir thipen adui ahoy kacherai thekji aphan prabjin pen longle pata meri hing kijun alang anparta rongker karcho kar-kli adoan nang pipon nang ji pusi rongasar bapuram terang sangpi robika singnarpi lapen Nok-be longjon arata tompen karbi anglong autonomous council chief executive member Dr. Tuliram ronghang aphan lapen local em surya rongphar atom aphan kachoningri pedopon dak kejoi ki kali aposi kethe kiding council pen non ruling sarkar tum ke isi power ke do tum lo CM Dr. Tuliram ronghang stame dak ne litum han pota nai pi phan non mat prabjin pen pota nang isu te mesenji don tin pen home tin phan anu tin phan kali bastame mo by chance kachida nai isi risima phan ke don pharoi silong pen pini don phokya bak ba don pharo bak same non ma pota nang pi pen pote mo kewang jilang arni ke chi song along ta me ke hai pon je phan ba ilitum arisima phan nang pite mesenji pusinili council hoi apanda chuningri non man hemang chikim thek wang wedar ma pulutang te ladak towar ki misen towar avelang si misen towar sarkar hin pen itu hanang pite nili tum hin pen ning thepar pegi lapan ke non mat ke ladak jesemet pet nitum kisik sake lang ta avelang lang ta nili tum han nang piponang ji lapan ke putata ladak rong kimi tum han border kido ke thak sungo ma itu makar biya tum ke puta chukuri ji phan tangka poisa ave lasi prabjin pen puta ta nang pi phan si nili tum hin pen chuneng ri lo lapan ke me sitame prabjin pen ni tum hanang pi pon ji phan si nili tum hin pen chuneng ri lo rong pulotang te pi pot ma kenang ji pulotang te me lang lapan ke puta lapan ke nitum chokri chu phuju hin rongker rong op athan thili ahin nitum same hem mesen ahin donang ji pusi karbiang long akithe gidinga tumha nili tum hin penchoneng rilo nang piwek nang ji lapan ke bang sorong ki mesen nang i phan bang ke
lake ronga gambura long si jakong do pot ati non mat ke jesemet pet pen ke ni tum han arada so phan nang ke japon ke kimi ang taxi ni tum chitek pon long asi pini kar-kli ke puju long same wood kan same mesen lapen ke bangso long ri bangso long pat ke mesen ji phansi nilitum bangso se kar-kli long ham phang tin pen ke wang lapen ke long ri tin pen ke wang arong tin pen ke wang phan same hirjumi nang pidun tha pusi nilitum man hin pen alang litum phan same chuning ke dak nang chetong dun pini herang ke amai tum hin pen same ma herang ke achikli tum pen same nilitum long nang chetong dun pinang ando lapen ke ladak nilitum cisong rapet asong japo lapen ke alang lipsong long lipsong pro athai same nilitum long dak nang chetong pini ani nilitum ladak border along nilitum kedo ke thak same phere meme athema pi potma pote longle phelang alam kisi bisi dak alama ke klang kisuman ke ladak ajo nakpa siksa kado ma kisuman ke ladak nani pen ke wang nakateng kheng kado kisuman ke la longle phelang ajoy ne labang so arong kupuson si ke pa do de jima pusi ang tan pen ke wang atum nilitum han pinang anak pasiksa do damtang same nanglitum karbiang long arat sitame social media long kata thek long lo ladak prai bhak longle phelang alam ki joine kunani anukan cheteng clean kunani asu cheteng wang tho kunani no pak che bat kok tho kunani hilegong clock tho lake karbiang long arat same na thek donong bom lo aposi dak ni litum ke do ke thak sung pikhang jang ladak ke border along ke do tum si chichini athema ladak ke border along ke do tum ke ronga gambura bang jepang tangthip nangji lapen ke ronga gambura same kachepang tangthip alokot arab charia tumta alang lilong arjap tum thip nangji tengke nili athe solo pinak por hedi la antar lidul sitame ini chini dun ke la ronga gambura bang la ni ke nili te pohai la he la bang than ke ni tum longle puta kuri dunang pulo amar rong gambura bang ke risobasa phansi alang li phansi hodai ko la se risobasa si claim iglo la si nangli pupusi pul he asi nangli lelang la si jesemet pet panangli daprangi phansi nilhin pen chuneng rilo athema da ke border pinakot prabjin penangli nang pu polam lo News report, Kar-kli.